aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Bugün bizim yayınımıznıñ özgün bir hususiyeti olacaq. Şimdi özüñiz er şeyni añlarsız. Men ise aytmağa isteyim, bugün saz degil de, bugün bizler içün Bir aile yırlaycaq aileviy Qatşa saray adlı ansambl. Hoş keldiñiz epiñizge. Ve añlağanıma köre, Emir Salih ağa, siz yolbaşçı olasız bu ansamblniñ, Zinadinovlar sülâlesi, doğrumı? Lâkin siz ayttıñız, eñ büyük yolbaşçımız, yazıq ki, babañız bugün kelip olamadı. Endi taqat yoq, savlıq yoq, böyle endi. Kelecek istegi bar. Endi ana, o kelmedi, büyük kelini kelmedi bugün, taa bir torun, üçevi daa yoq. Aha, bu demek daa episi ansambl degil, bir qısımçığı. Bir qısım. Bu şimdi mına qardaşım, oğul qardaşım, qız qardaşım, tak onıñ balaları, olarnıñ balaları, menim balalarım, ana episi keldi. Demek siz üç ağa-qardaş, doğmuş ağa-qardaş ve siziñ balalarıñız. Da. Qardaşıñıznıñ adı? Dilâver. Dilâver. Qardaşımnen Naile. Tak, soñ Dilâver qardaşım oğlu Bekir. Kemanede çalacaq. Akkordeonda Osman. Aha. Tak, bayanda mına qız qardaşım, oğlu Asan. Davulda. Aha. Bir qızı o kelmedi, o qızı da oquy. Soñ Remzi ana darede, o ortancı qız qardaşım oğlu. Bu menim balalarım, mına qızım, mına bu Edem. Edem ve Zarina. Da, da, men. Zarina yırlacaq bugün. Yırlacaq, ana Edem dare çalacaq, qal çalacaq. Demek, Emirsali ağa, babañız Ne vaqıt oldı işte ansamblniñ teşkil etilgeni? Ne vaqıtları babañız böyle niyetke keldi? Bu niyetke Qırımda kelgende 89da kelsek, biz 90da endi çalıp yurdik rayonda, soñ mında 91de Kiyevge bardıq. Soñ 94te narodnıy zvaniye, halq uyvanı deyim, onı, onı berdiler 94te. İ birinci festivalda mına bu ne çalğı taqımman ne Vaqıt babam, men etip, balalar vaqıt paq edi. Edem dört yaşta edi, Zarina üç yaşta edi. Onda sağ olsun bu Dilâver ağa Bekirov, onda jüri edi babam. Onda birinci ne bergen edi onda. Qırım, qırımtatar festivalinde anda. Ana soñ kete-kete balalar östi, birer-birer qoşa berdi. Endi podrobno aytsam, o çoq olacaq. Pek meraqlı, endi balalarıñız doğğanda endi bir aletnen doğa edi demek. Yoq, doğa tügül, endi aletnen tügül, üç yaşta, olar dört yaşta iştirak ete ediler. Mına mektepte, Dom pionerde, soñ Dom kulturada, i festival olsun, çoq yerlerde birer-birer qoşuldı. A şimdi bizde çalğı taqım, endi aytqanday, büyük çalğı taqım edi. Soñ Qoşuldıq, ne o, kiçkene, ana şimdi Edem oynaydı, olar festivalde çıqa, endi kak çalğı taqım, mladşiy deymi, balalar, balalar özü çala. Bu şimdi bizimki kak svodnıy şimdi. Aslında böyle aileviy ansambller arasında öyle tedbirler ötkerile, e, konkurslar, Da, ötkerile. festivaller. Ötkerile, mına Bağçasarayda oldı, qaçıncı yıl, Gorkovıy bar edi, mına yahşı semeynoy qoranta bar, olarman ettik, soñ Kiyevde oldıq. Ana, Türkiyede oldıq, Polşada oldıq, ana, onday festivallara qatnaşamız. Soy-soplar er vaqıt beraber, demek ki. Bera, beraber, ana. Siz bir-biriñize musafirlikke degil de, repetitsiyalarğa barasız. Ana, biz musafir, musafir olğanda da vaqıt endi şu muzıka ola, mına, den rojdeniye olam, ne olam, bayram olam, ana, oturğan soñ endi bu yaqta çalamız, kiçkenesinen başlaymız, ya büyüginden başlaymız. Menimce, pek şeñ keçedir böyle O, şeñ tedbirler. keçe, Şübesiz. şeñ keçe, yani. İşte, keliñiz, biz de bizim yayınımızğa endi biraz şeñlik qoşayıq. Birinci yır bizde olacaq Mına selâm aleyküm. Endi biz seyircilerimizge aytamız, biz de keldik, dep. Ve, qıymetli dostlar, men hatırlatam, Qatışa saray böyle acayip aileviy ansambl bugün Yırla sazım programmasında şimdi yırlaycaq Zarina. Zarina. Zarina, buyur, Mına selâm aleyküm. Mına selâm aleyküm, men de keldim alay. Mına selâm aleyküm, men de keldim. eken, bulay meken, şaylı meken, Alay menim yarem men aytıp, cılay meken, Alay menim yarem men aytıp, cılay meken, Alay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, ah, bir danem alay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, ah, bir danem alay. Adını qayda baylayım, qudretli lâlem alay. Adını qayda baylayım, qudretli lâlem alay. Alayım eken, bulayım eken, şayılım eken, Alay menim yarem men aytıp, cılayım eken, Alay menim yarem men aytıp, cılayım eken, Alay. Seniñ cürgen yoluña al cayarman alay, Seniñ cürgen yoluña al cayarman alay, Er ne yerde hatırıñnı şay sayarman alay, Er ne yerde hatırıñnı şay sayarman alay. Alayım eken, bulayım eken, şayılım eken, Alay menim yarem men aytıp, cılayım eken, Alay menim yarem men aytıp, cılayım eken, Alay. Zarina Zinadinova icra etti, qıymetli dostlar, bu acayip yırnı. Emir Salih ağa, Dilâver ağa, soramağa isteyim, oğlanlar yırlamay sizde, ğaliba? Yoq, yırlay. Yırlaylar? Bu kontsertnıy variant bizde yırlay çoqusı, mına, qızımız i anası yırlay, kontsertnıy variant. No, Edem endi toylarda yırlay, Dilâver ağam da toylarda yırlay. Men daa bir şeyni bilmege isteyim, mına, siziñ babañız, o özü nasıl alette Çalaydı bir, işte, nenen oğraşa edi? Daremen, aslı. Dare, esas. Dare i türkülerinde bayaqısın bile. Aha. Türküler ayta, nete, ana, balalar da olardan ögrene. Ve dare degende, mına, men suqlanam, işte, balalar dare çala. Şimdi, ne içündir, zaman üle mot oldı, nağara, darbuka, böyle aletler. Lâkin, mına, sizde Edem olsun, Remzi, ğaliba, balalar darede çalalar, siz de çalasız. Dilâver ağa da çala, biz epimiz kördik ya keçken mına Tatlı ses kontsertinde. Bu nasıl, babañız mecbur etemi? Yoq, mecbur tügü, ondan körip, endi aves ketem, netip, ana, biz bir balanı biz netmeymiz mecbur. Episi özüniñ istegimen. Episi bala oquy muzıkalı mektepte. Osman şimdi uçilişşede oquy, Naileniñ qızı da oquy uçilişşede. Dilâver qardaşımız universitette oquy, zaoçno. Balalar aytacağım, episi oquy, nesin, a bu istegin nesin qartbabasından köre, bizden köre, mına, babası, anasından köre. Episi istegimen bara. Darende ana istegimen çalalar. Ana, siz de oğa ne sebepçi oldıñız, sağ oluñız, ana, dareciler kerek dep. Mahsus, e, mahsus çıqış yapqan edi. Da, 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 siz onda sebepçi oldıñız, bizde özü bar edi planda, yaparmız dep. Ana o da sebepçi boldı, topladıq, bardıq, sizge de yahşı, bizge de oldı. Ondan soñ biz nede, zvaniye ne защищать etkende vaqıtte çaldıq. Ana ayttılar, eñ yahşı nomeriñiz bu. Qısmet etse on dörtünci noyabrde kene kelip çalacaqmız Ukrainskiy teatrda. Mına şu Dareciler ansambli. Aslında ya şimdi zaman üleşti, ne qadar böyle özgün çıqış olsa, özgün bir nomer azırlansa, o qadar güzel, çünki şimdi bir de birisini ayrette qaldırmağa pek qıyın. Ustalar pek çoq, çeşit çalğı aletleri bar, amma mına böyle, bilmeyim, bir de bir aletlerni birleştirip bir şey yapmağa. Siz aslında mına toplanıp tüşünesizmi? Keliñiz, mına bu yırnı alayıq, çünki böyle-böyle, böyle, soramağa isteyim, mına repertuar nasıl doğa o, nasıl peyda ola? Repertuarnı endi bu özüniñ istegen nelerde ola, yırcılar özü netkeni ola, soñ biz ana şimdi yırlarıq, bizim özümizge yazılğan yır da bar. Ha, siz özüñiz de yazğan. Özümizde bar yazğan, soñ bizim nemiz boldı, sağ olsun, Ekrem ağamız bar, kompozitorımız, Çerkezali rametli bizge sözlerini yazğan edi. Sözlerini yazıp, ana, Hatırşa Saray ondan etersiz, ana. Soñ toplaşıp ta repertuar dep, bir-birimizni laf etemiz, böyle, böyle olacaq dep. Soñ babaydan nasihat alamız, babay, böyle yapacaqmız, böyle yapacaqmız. O bizge ayta, bu ola, bu olmay. Sözlerinde Tsenzura bar, demek. Tsenzura bar. Tsenzura degen. Qaysı yahşı kelişken, endi o da yardım ete. Tanışamız oğa, babay. Endi tecribe, bilgi, elbet. Sözlerini doğrulay, kele, baqa. Ana o bağlıq terbiyege, babağa bağlıq, bu terbiye anağa bağlıq, ana bu, episi bala şu ana-babanıñ terbiyesinen bolğan şey bu. İşte böyle men neni añladım, işte böyle Aveskârlar ansambli yavaş-yavaş, añlağanıma köre, siz endi professional seviyesine yaqınlaşasız, doğrumı? Qısmet etse. Çünki ayttıñız, balalar oquylar, endi muzıka oquv yurtunda, Dilâver ağa endi universitette oquy. Demek, siziñ istegiñiz yavaş-yavaş bunı professional seviyege kötermek. Qısmet etse, ana, episi oquy. Edem de oqudı, Edemde de obrazovaniye. O bizde şimdi em kompozitör ecek, o bu netip, kelecekte mına Haytarma yazdı, kelecekte özüniñ neleri bar. Ta mına şu endi bu birinci çalacaqmız o Hatırşa Saray Haytarmasını. Bugün. Bugün. Premyera bizde var. Premyera, ana. Biraz vaqıttan soñ, sayğı dostlar, sabır eteceksiz. Şimdi ise bizde Avadan uçan telli turna. Zarina kene icra ete. Kene Zarina, ana, bugün solistimiz bir dane. Zarina. Qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik bu acayip yırını birlik-beraberlikte. Avadan uçan deli de turna, Qanatı vurma, aman, qanatı vurma. Ketir, yarem, men alayım, Şekerli hurma, aman, şekerli hurma. Ketir, yarem, men alayım, Şekerli hurma, aman, şekerli hurma. Güzel, nazik, acayip, dülber bir yır, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında. Men hatırlatam, Qatışa saray aileviy ansambl bugün yayınımıznıñ musafirleri. Qatışa saray adı aqqında soramağa isteyim. Añlağanıma köre, siziñ babañıznıñ köyü, doğğan köyü. Doğğan köyü. Bu Qarasuvbazar rayonı, e? Qarasuvbazar rayonı. Siz şimdi epiñiz o yerde yaşaysız? Biz onda abam yaşay. Abam yaşay, biz endi Qabırçaq yanında yaşaymız. Dört, yaqın, dört kilometr o yerde. Onda abam yaşay. Ağalarım yaşay onda. Demek, babañız kene de öz tuvğan topraqlarına, Yaqın. balalığı keçken yerlerge kelmege niyetlendi. Keldi, niyetti, ana ansambl niyeti bar, tizdi. Ya Emirsali ağa, mına, babañıznıñ özü, mına, ağa-qardaşları, bilmem, ana-babası, olar da endi bütün sülâle çalğıcılar, ustalar edimi? Ağası rametli bayanist yırcı edi. Soñ rametli ekincisi garmonist edi, çala edi. Mına, babam osnovnoy birinci ocası şu ağası. Tam rametli yırlay edi. O, altı dane oğlan bolsa, şu beş tanesi olarda episi yırlay, çala edi. Endi nesil nesilden Nesil keçip ana kelgen. babaydan keçip endi bizge, bizden endi balalarğa. Endi taa aytacağım, taa egizimiz de bar. Qısmet etse eki dane egiz, mına Dilâver qardaşım. Endi olarnı da ögretsek, soñ endi o yağın baqarıq endi. Maşallah. Ve men daa neni kördim, işte, siz tek bir alette degil, siz tırışasız çeşit aletlerni menimsemege. Endi o işke baqıp, endi menim spetsialnostım bar, netip, bayanda oqudıq, nede, akkordeonda oqudıq, bun çalamız, dare çalamız endi, balalarnı ögretemiz. Sağ olsun, ocaları da yardım ete, biz endi, olar klassik çalsa, biz narodnıy nelerni biz ögretemiz, narodnıy neler, qırımtatar avalarını. E, Edem mına oquv yurtını bitirdi, endi muzıka oquv yurtını. O nasıl klass boyunca oqudı? O oqudı duhovoy, klarnet i dirijor, da, dirijorskiy fakultet. Nu, o çala, ana, klarnet çala, şimdi qaval çalar, körersiz. Men onıñ içün sorayım, şimdi qaval da çalacaq bizde Edem. Qaval çalacaq, ana, saksofon çala, o, ne, fortepiano çala. Em de dareni pek güzel çala. Dareni endi, sağ bolsun, qartbabasınıñ alından kiçkenekten, Balalıqtan. balalıqtan aldı, ana, endi becerdi. Şimdi endi, sayğı dostlar, siz añlağandırsıñız, şimdi bizler qaval sesini eşitecekmiz. Uzaq keçmişlerge, bilmeyim, siziñ endi babañız yaşlıq vaqıtlarına bizlerni Edem bey alıp ketecek. İşte, o zamanları qaval sesi Çoq rastkele edi, çoq mümkün edi eşitmege Qırım dağlarında, çöllerinde. Yazıq ki, şimdi vaqıtlar deñişti, pek siyrek, lâkin bugün bizde böyle imkân olacaq, bahtlı insanlarmız ve bu imkânnı bizge Edem bey bağışlaycaq. Keliñiz, şimdi qaval sesi ile Çoban oyunı, Çoban oyunı. Çoban oyunı diñleycekmiz, acayip bir şey, keliñiz baqayıq. Qaval sesini diñledik, qıymetli dostlar. Yırla sazım programması devam etmekte. Qatışa saray aileviy ansambl bugün bizim musafirlerimiz. Emirsali ağa, siz ayttıñız yayınımıznıñ başında, atta mahsus yırlar yazılğan bu köy aqqında, e, Qatışa saray köyü aqqında yır. Köy aqqında, çalğı aqqında, çalğı aqqında. Ansambl aqqında. Mına şimdi yañğıracaq yır ansambl aqqında. Ansambl aqqında. Demek, Ekrem Şemşedinov muzıka müellifi, Çerkez Ali. Çerkez Ali ağay rametli bizim köyde turdı da o, şu Qabırçaq köyünde bayağı turdı. Şu, şu maali bizge yazğan edi sözleri. Ana, biz de nettik, Ekrem ağadan nettik. Doğdı yır. Doğdı, e, Ekrem ağa. İcra etecek Zarina, endi adet üzre. Zarina, ya asılında Zarinanıñ eñ sevimli yırı barmı? Menim eñ sevimli yırlar çoqtır. Esasen halq yırlarıdır, çünki anam, babam da türküley, qartbabam türküley, bitam, epsimiz yırlarnı sevemiz. Eñ sevimli yırdan biri, ebette, bugün aytqan yırlarım, Avadan uçan telide turna. Yani lirik yırlarnı çoq sevem. Şimdi ise endi müellif yırı olacaq. Bunı da pek sevedirsiñiz endi. Ebet, bizim Ansambl aqqında olğan soñ. Ebet. Ve pek meraqlı, sayıq dostlar, keliñiz, beraberlikte şimdi diñleyik, işte, mahsus Qatışa saray ansambli aqqında yazılğan yırını. Oyun, türkü, çalğayalay, Telleneyik biz bugün. Yañğırasın oyun, türkü, çalınsın tez qaytarma. Yañğırasın oyun, türkü, çalınsın tez qaytarma. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Yaşañ, dostlar, bu quvançnen qaytıp keldik Vatanğa. Asır keçsin, yıllar keçsin, sönmez sevgim Qırım saña. Asır keçsin, yıllar keçsin, sönmez sevgim Qırım saña. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Qatışa saray, qatışa saray, Bugün sizni selâmlay. Qatışa saray, qatışa saray, Sizge çala em yırlay. Qatışa saray sizge çala ve yırlay. Bugün, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında mına böyle acayip yır yañğıradı. Zarinanıñ icrasında. Men neni tüşündim, mına, Emirsali ağa, balalarıñız Siziñ qorantañızda kelin, kiyev daa yoq? Yoq. Yoq? Qısmet etse. Olacaq, şübesiz. Siz de olarnı saylaycaqsız, çalma bilgen soylarını, yırlamağa. No, endi oğa men saylayman. Balalar saylaycaq. Çoq saylay, yengesi saylağan adam çoq mında. Çoq saylağan, ana, özü, özü taa bilmey. Qısmet etse, o yağını da baqar. Amma eger muzıkant olsa, o, nasıl aytayım, daa da ziyadece imkânlar olacaq, e? Daa, ana, anası qısmet etse kelin edi, yahşı oldı, ana, balaları da netti, biz de ettik, ana, qardaşım, qız qardaşım, epsimiz bir toplanıp, ana, bu nege keldik, bu derecege, nege, neticege. Amma ansambl daa da daa büyükleşe bile. Endi büyükleşe, endi şimdi sovremennıy etap deymi, internet deymi, olar arasında kete vot et minusovka dey, plüsovka dey, olar şimdi vot sovremennıy, estradnıy yapalar şimdi mına yaş balalar mına Remzi, Asan, Bekir, Osman, Edem. Ayttım da, bu çalğı taqım kak bı svodnıy i eki, ekige bölüne. Mına bu konkurslerge, nelerge yaşlar bara. Mına rayonda, Dömpenerde bolsun, mektepte bolsun, muzıkalnıyda bolsun. Soñ ekevi Asanman Osman akkordeon duet çalalar. O da büyük, endi bugün azır tügü, vaqıt netip onı nete almadıq, doğrulay almadıq. Ana, kelecekte qısmetse onı da kösterer bunı, duet akkordeon. Yahşı. Bekir ana, o ansambl kemanede de çala, sağ olsun, ocaları ögrete ana. Ervin Ekremoviç, bu Ekrem ağam oğlu, Bekirni ögrete. Ervin Şemşedinov. Şemşedinov, a. Daa ne aytayım sizge? Pek güzel. Ve daa bir şeyni bilem, seyircilerge de pek meraqlıdır. Mına, siziñ babañız atta yasay bu çalğı aletlerini, doğru? Mına bu Darelerni. Darelerni özü tarta edi, da, nesin, terisin, nesin, özü obrabotka etip, netip ete edi. Ana şimdi teranıñ savlığı yoq. Ana şu yasağan darelerinen er qorantada bir dare bar. Episi oğlan balalarnıñ qolunda. Ana, qartbabaynıñ dareleri mında. Dare, bu dareler endi relikviya kibi, bilmeyim, bir aile degerligi kibi. Endi şu, şoğa barayatır endi, bilmeyim. Siz, mına, bilmeyim, Dilâver ağa, siz mına bir odağa çıqıp, episi darelerini birer-birer çalsalar, siz seslerinden tanırsıñız, qaysı kimin daresi. Öyle olması mümkün? Biline, biline, biline. Er bir dareniñ öz... Tanıp oluna, da. Tanıma Episi mümkün. bar, mına şimdi Edemniñ özüniñ daresi bar, mına şunıñ çalğan daresi, qartbabasınıñ daresi. Onıñ özüniñ daresi de bar, deysiñ. Ana, Asanıñki de bar, Osmanıñki de bar, Remziniñki de bar, episi bar. Bekirniñki de bar, Lâyirniñki de bar. Pek meraqlı. Episi. Yasmarlağan insanlar barmı şimdi dareni? Sımarlağan dep, endi tartıp ber dey, bir şey dey, endi çoqusı babaynıñ savlığı yoq, endi o şeymenen netmey, yapmay doğrusı. Ya, bilmeyim, torunlar, balalar sizler. Ana endi balalar, torunlar endi yapışıp, endi bir şey yapacaqmız endi. On künde olmay. On künde olmay da. Bizimki on künde olmay. Aha, o daa ögrenmege kerek. Daa ögrenmege kerek, da. İşte, olur, qısmet olsa. Endi bizde Oğlan, oğlan degen acayip yır. Mına, bugün ansambliñizde ziyadece oğlanlar, yigitler. Onıñ içün saylağandırsız bu yırnı. Zarina şimdi olarnı maqtaycaq. Begendiler, ana. Pek güzel yır, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik Qatışa saray ansambliniñ icrasında Oğlan, oğlan degen yırnı. Oğlan, oğlan, ne güzel oğlan, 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 ne. Güzel oğlanlar, sayğı dostlar, şimdi Yırla sazım programmasını seyir eterler. Başqa güzel oğlanlar şimdi bu Yırla sazım programmasını çıqaralar kameralarnıñ o tarafından. Ve aynı öyle güzel oğlan yigitler bugün bu yayınımıznı yaraştıralar ve bular Qatışa saray ansambli. Sizge büyükten-büyük teşekkürler aytmağa isteyim, Emirsali ağa, Dilâver ağa, epiñizge, balalarğa. Ve nesi meraqlı, işte, men neni begendim, siziñ aile baş, başıñız qoyğan Ananeler, adetler yaşay ve körüne ki, olar daa çoq yıllar yaşaycaqlar. Demek, bizim ananelerimiz yaşasa, bizim halqımız da yaşay. Ve bu şübesizdir. Mına, bu pek quvançlı ve kerçekten de bugün yayınımız devamında böyle pek eyi, çoq eyi duyğular şahsiy mende peyda oldı. Men eminim, seyircilerimizde de öyle duyğular olğandır. Ve endi yayınımıznıñ soñunda bizde. Endi Edem, Edem. siziñ oğluñız, Menim oğlum. yazğan Qatışa saray haytarması olacaq. Demek, biz ayttıq, sizler icra etmeknen beraberlikte endi icat da, Edem icatnen de oğraşa, özü yazmağa tırışa ve şimdi Edem Zinatdinov olacaq müellif ve Qatışa saray haytarması yañğıraycaq ve bir şey daa, sizler darelerde epiñiz Epiñiz degil, amma çoqusı darelerde çalacaq. Yardım etecekmiz. Yardım eteceksiz. Zarina da öz aletini aldı, kördim. Eñ sevimli alet. Ve mına böyle güzel noqtada sağlıqlaşmağa isteymiz. Emirsali ağa, bir şey aytmağa isteseñiz, buyurıñız. Endi men çoq şey ayttım, endi ne aytayım, Dilâver, ayt endi. Ne aytayıq, kelecek yırla sazımlarında baqamız. Ötken soylarını da baqamız. Episi teleseyircilerge savlıq, selâmetlik. Qarşıda saraylıqlarğa selâm. Aleyküm selâm olarnıñ adından. Bütün Qırımğa selâm ve tek Qırımğa degil, bizni endi Qırımnıñ sıñırları çetinden de baqalar, dünyada, bütün dünyada baqalar. Ve sayğı dostlar, Hatışa Saray, daa bir kere hatırlayım, bugün bizim yayınımıznıñ musafiri edi ve şimdi İlk sefer, tek ATR telekanalında degil, aslında ilk sefere yañğıraycaq böyle yazılı şekilde Edem Zinatdinov yazğan Qatışa saray haytarması biz ile bu acayip, biz ise bu acayip noqtada sizlernen sağlıqlaşamız, kelecek efirlergeyce.